ndabaramukije cane amahoro mugisha muraho muguwe neza jewe nitwa Gloria nkaba ndi Saudiya agomba nkwize amezi 9 eko uku kwa gatanu guheze nkaba nukuri je nagomba muntabare nukuri jewe ndarushe mugisha ndarushe eko ndaruhiye muri iyo nzu nkoramwo kambere naratabaje kuri ofisi baranjana kuri ofisi aho kunyakira ngo bandonderere iyindi nzu canke batume banahana bansubije aho nahora nkora nukuvuga nukuri ndagowe nukuvuga jewe ikibazo mfise ndagenda kuryama nugaye urugi nshizemwo imfunguruzo ariko nsanga turi kumwe n'abantu mu cumba ndakubitwa nikangura bariko baranigura numva bankorera amabi yose ashoboka mugisha ndarushe narabuze uwo ntabara ukuri narabuze uwo ntabara ukuri ndagusavye mugisha ntabariza mugisha uzobukoze mugisha ndakwinginze ndarushe. Impamvu nabasangije ano majwi ni kubera yuko numvise no kuri ntobigira ibanga. Ku busanzwe ibintu by'abantu bashatse gufata ku nguvu canke bafashe ku nguvu sinabandi basangiza. Ariko hano munaza kumva neza ikintu kidasanzwe. Ofisi yiwe irabizi. Yarayituye bamusubizayo hahantu. Basha munyumvire ubugome vrema. Umuntu aratabaje yuko bagomba kumufata ku nguvu ahantu hari. Aragirirwa ubuntu aragira no kuri ofisi bagaca bamusubiza hantu nyene none agomba hagwa kuvuga bosi wanje yaransanze aho nkora ndiko ndakoropa ambwira ko atamahoro nzopfa ndamuronganye yambwiye ko nta mahoro nzopfa ndamuronganye nukuvuga nukuri kuva ico gihe ambwira ko atamahoro nzomuronkana jewe sindyama sisinzira ngize ndacaryama naho nikangura bariko barandika ngo banyice simbona aho baciye icumba kirugaye nikanguye nkabona nyene umuntu aragiye ntazi aho yaciye jewe ndarushe mugisha napfuye ikigo cansafirishije citwa Stijo kiri mu Kamenge ruguru musi ya Presidence ndagusavye untabarize mugisha nukuri ndabigenze nopfa muri iyi nzu jewe ndagowe mugisha ndabona ko nzohava ndahasiga nagatwe ko ndiko ndondera amahera abariza mugisha nukuri ntabara uzobukoze kwinginda untabare kuri ofisi nta kintu na kimwe bamariye aho kuntabara bansubije aho nahora nkora ndakwinginze untabare mugisha uzobukoze Imana izogushimira. Ibi vyose ni ivyemezo ntacoro nkuvuga ntacoro nkurenzako n'akamaramaza. Ibi vyose ni ivyemezo vraiment. Umubose wiwe agomba kumufata ku nguvu bageze nabo vyaranse ubu rero bariko bakoresha ibintu vy'imyuka mibi muri birabayo cane sindabizi sinanavyemera cane jewe nta nabikebike kwanza ariko uraza urasenga wumvise ukemeye uzobananira ngira waraboroheye kubera nimba udasenga n'ikazi yako ni gusenga cane ico ni kimwe. Ica kabiri hano n'ukuri ikintu kibabaje cane umva bino bintu biriko biraba n'ukuri nkuko bivuga
kandi yaragiye kuri ofisi akanagerayo bagaca bamusubizaho. None mbega uratoroka vrema uratuma witorokera sha nimba vyokunda sinumva impamvu ukoma induru ariko nibaza ko bitokunda ngira ntivyokunda kweri. Nimba vyokunda nagerageje kumuhamagara vyanse ariko mugabo ngira ntivyokunda. Reka twumve hano. kuvuga bosi wanje yaransavye aho nkora ndiko ndakoropa ambwira ko ata mahoro nzopfa ndamuronganye, yambwiye ngo nta mahoro nzopfa ndamuronganye, ni ukuvuga n'ukuri kuva ico gihe ambwira ivyo ambwira ko ata mahoro nzomuronkana jewe sindyama sisinzira ngize ndacaryama naho nikangura bariko barandika ngo banyice simbona aho baciye icyumba kirugaye nikanguye nkabona nyene umuntu aragiye ntazi aho yaciye jewe ndarushe Mugisha. Napfuye ikigo cansafirishije citwa Stijo kiri mu Kamenge ruguru musi ya Perezidanse. Ndagusavye untabaritse Mugisha nukuri ndabigenze nopfa muri iyi nzu jewe ndagowe Mugisha ndabona aho nzohava ndahasiga nagatwe ko ndiko ndondera amahera. Ntabaritse Mugisha nukuri ntabarutse ubukozi kwinginga ntabare kuri ofisi nta kintu na kimwe bamariye aho kuntabara bansubijeyo aho nahora nkora kwinginga untabare Mugisha uzobukoze Imana izogushimira. ni ukuvuga hari aho ngenda kuryama hataje abantu haza ibikoko nazi tukagwana bishaka kunyica nukuri je n'umutima uri mu guheba ngo utoroke ngo uncemo hagera kuja kuryama nkumva ndaganya ndicara nkapfa gato n'umunsi jewe sindyama itiro rikangondoza maze gukiga umusaya na gatoya kaza mbona ivyo bintu biraje hari aho haza ibikoko hari aho haza abantu nukuri je ndagowe Mugisha n'abaritse Imana izoguhemba Imana izogushimira Mugisha ukorera Imana nukuri jewe ndarushe umutima uri mu kunjamwo ukuri aho turaturanikurana n'ivyo bintu izosisi impindukira. Hano murantunga kwanza naciye ndamubaza mbwira neza umwirondoro abadukurikiye bumve umwirondoro wawe bumve iyo uva bumve kugira bamenye neza nyine umwirondoro wawe agency yawe mu Burundi ntizivuge ngo ntiyumvise umwirondoro wawe ku buryo tuzokora ibishoboka byose bino bintu bigere kure kuko iyi ofisi murumva ko ari umugome umuntu mubi vraiment nimba ari ikintu batihanganira n'aba bantu bagerageza guheba abakozi babo bumvise urugo ugomba gufatwa ku nguvu umva na Karine w'umusazi umwe bakubita Karine yumvise bagomba gufata ku nguvu yaca gukoranya ahantu muri Nyanza nukuri oya nukuri nimwe kwitagashi ne nk'ubu ari karatabaza byohura n'ibyago yarabivuze mwovuga ngo ntatabaje kweri agomba gufatwa ku nguvu hariho n'ibimenyetso yageze no kuri ofisi mukamusubizayo oya nukuri nimwe kwitagashi kamwumva. Mwiriwe ndabaramukije hama je nitwa Dushime Gloria nasafirishijwe n'ikigo Stijo kiri mu Kamenge ruguru ndi Saudiya. Hama jewe ikibazo canje mfise urumva no kuvuga jewe ndagenda kuryama ngiye kuryama nukuri ndara mu ntambara
ndyama nugaye nshyizemo urufunguruzo ku buryo ata muntu n'umwe novuga ati araronka ahantu aca, ariko nsanga turi kumwe n'abantu uraho baza nkumva ndiko ndakubitwa jewe nkakubitwa simbona abantu bariko barankubita canke bakaza nkumva baraniguye tukanigurana je n'ukuri narabuze ico ntabara, narabuze icepfo ca ruguru, uwundi mwanya bakaza bihinduye ibikoko ni ukuvuga je basi n'ukuri narabuze uwo ntabara. Ikibazo canje narakivuze kuri ofisi ndagenda kuri ofisi y'ino Saudiya hari umukobwa w'umukenya burya yateye ansubiza aho nahora nkora, yansubije aho nyene ngorewe niho yansubije. Rero ubu muri make n'ukuri narabuze ico ntabara, nta mahoro mfise n'ukuri, ndagwana n'ivyo bintu ntazi ivyo arivyo, impuzu zanje baramaze n'amasanga batwaye simenye ico baja kuzikoresha, n'ukuri ni ingorane je ndarushe. Bosi wanje yansanze ahantu ndiko ndakoropa aca ambwira ngo nta mahoro uzopfa undonkeanye, rero n'ukuri nagomba ndabasabe muntabarize nk'abavyeyi, n'ukuri muzoba mukoze ndabasavye. Jewe urumva intango ya vyose ukuntu ivyo bintu vyatanguye, bosi urumva bantuma kumushira icayi ahantu aba mu rupangu rumwe ariko aba mu nzu yiwe ukwiwe, bakandungikana ndamushira icayi n'ibintu vye n'agahawa ivyano nkamushira, rero aca atangura kungerageza ashaka kunsambanya ndamwankira, arabinsaba ndamwankira, burya rero maze kumwankira aragerageza ati ngo basi vuga amahera ushaka, ndabwira je n'amahera nshaka, ivyo bintu reka kunjana muri ivyo bintu ndabimwankira. Rero vyakabaye kera je ndavuga ati cibi ibintu ndabona bizonkwegera, hama rero nca ndagira niho naca ndabivuga kuri ofisi, maze kubivuga kuri ofisi rero urumva baciye aho kumufasha bansubijeyo aho nahora nkora, rero bamaze kunsubizayo nagize amahoro indwi zibiri zonyene. Burya rero niho yaca ambwira ati ko wansi ivyo nakubwiye n'amahoro uzopfa undonkanye. Rero ivyo bitero rero namba ari vyarungika nivyo bimbuza amahoro, sindyama singirante, nuko niko bimeze. Gusa apere je telefone yanje ntikunda apere naragerageje vyaranse, niyo mpamvu natumye urya mutoyi wanje kugira ngo abanterefonere, nari nabandikiye amahozi mu gitondo sinzi ko mwayasomye, niyo mpamvu namutumye kugira ngo akoreshe telefone yiwe kubera we bikunda ko akoresha apere. uwo ni wo mwirondoro wiwe. Akomeza atakatakamba, dada yangu jewe nshoboye bikeya mugabo ndagerageza reka ndakwisaba ikintu kimwe, mpereza agapasiporo kawe nimba ugafise wowe ukoze agafotokopi, mpereza ikikuranga gusa. Abagesera batagufasha hari igihe tworonka abandi bafasha, burya nimba ari ibintu bidakinishwa n'ibi n'ukuri, uru n'urupfu nimumufashe n'ukuri. Mpereza agapasiporo hama tugerageze, nta byinshi novuga, gusa aya ma ofisi n'ukuri ibintu akora mwe murungika abantu muri Saudiya, ibintu mukora umuntu agomba kumufata ku nguvu, yaratabaje mwavyumvise mwabibonye, nimwe mufashe umukuru aho hantu mugomba hago kwere, murabagome n'ukuri.